Шьоҭа Адлеиба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, лакҩакрада иабџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ахьчара дгылеит. Усҟан иара қәралагьы абџьар ашьҭыхра даҵанакуамызт, аха ихы ԥхьаимкит. Ҷлоуаа рҵеицәа даарывагылеит. Раԥхьа Ҷлоу ақыҭаҿы еиҿкааз аибашьцәа ррота далан, анаҩс ашьха хысратә ротаҿы деибашьуан. Ишырҳәо еиԥш, ахаан ибжьы уаҳауамызт, ииҳәаз ҳәан, ииуз вун, аибашьцәа раԥхьа дгылан. Еиҵбацәа еснагь ахылаԥшра риҭон, рҳәоит еицеибашьуаз. Зегь раԥхьа абџьар шьҭызхыз дреиуоуп. Леуан рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит. Акагь ҳамаӡамызт, акгьы ҳкымызт, мшәан, абџьар агара шыҟаз ишәаҳахьеит, ижәдыруоуп. Абра Сергеи Ҵәыџь абра дгылоуп. Абаџьаԥҳанала еибыҭаны, рҽеибыҭаны, рабџьарқәа, иара Шьоҭа Адлеиба, Иура даан. Абарҭ аннеи, атехника уамак ҳамазшәа, убриаҟара ҳгәы ҟанаҵеит, ҳгәы рӷәӷәеит. Иааҳҵо ҳзымдыруа ҳшрылагылаз, еибыҭаны, рҽеибыҭаны абарҭ ауаа анырбаа, уи сгәалашәараҿы сыԥсы инхоит. Уахынлатәи ажәыларақәа группа маҷла ианжәылозгьы, усҟан абџьар шҳамамыз ала, ашәарыцага бџьарқәа змаз еидкыланы, амҩахь ицәырҵны, аусқәа анаҟарҵозгьы, иабалак игаӡомызт, дзықәгәыӷуаз, зыгәра игоз, насгьы ихәыҷу, нас асабицәа ихыҵра иуамызт уи аганахь. Иара иахьакәызаалакгьы ихы ԥхьаикуамызт. Иԥсадгьыли ижәлари рзыҳәан дшан уи ауаҩ. Хаҵарыла дахьынӡаздыруа, иахьа уажәраанӡа хаҵарыла ихы мҩаԥигеит, аибашьра мацарадагьы иахьакәзаалакгьы. Аибашьраҿы лымкаала, ҳәарада, иқәра иахьынӡаҵанамкуаз, ихәҭамыз аҿар ирзыҟамҵоз ахьыҟаиҵоз аҭыԥқәа рацәан. Ҳаибашьра иалагеит, аибашьра аԥсуа жәлар аҟазаареи аҟамзаареи анҭагыла, аибашьра цон. Ишааиуаз акәымкәа, ҳара ҳгәыԥ амрагыларахь ҳдәықәырҵеит. Ҳандәықәырҵа, иахьӡеи убра Тҟәарчал ҳаҟан, Тҟәарчалынтәи Ҷлоу ҳааит. Ҷлоуантәи нас Кәачара ҳажәылар ыҟан, убри Кәачара аҭааҭр ҳаныҩхәны, Шьоҭа рыцҳа агәыԥра убра ирыманы итәан. Кәачара ҭаҳарцәит. Аиҳабы иҳәеит, арасстояние шәыбжьаҵаны шәҟәозароуп, акәымзар ҳа шәызқәшәо ҳаздыруам ҳәа. Ҳашҩеиуаз азасада ҳақәшәеит. Кәачара. Азасада ҳақәшәан, убра Кәаӡба Ведаҭ дҭахоит, Феликс Ҟәыруа рыцҳа дырхон. Иахьӡи, ари ахысра ианалага, иаразнакала ҳанааҳәоз Шьоҭа рыцҳа еиҳа инҟьеит. Аӡәаҩа ҳлеины ҳҭаҳаит. Абас 30-ҟа минуҭ иахьӡи Кәачара лашон убри аҭаҿы. Нас абри ҳкомандир ибжьы гоит, прекратить огонь ҳәа. Ҳаагылт. Аиҩызараҿы акәзар, ицназгоз дыҟамызт. Ауаҩра аԥхьа иргылон, иқыҭа даара бзиа ибон, иара иажәа ԥхылнадон, рҳәоит дыздыруаз. Аиаша азыҳәан, аҩыза ақәла, зегь рыла иҳаԥхьагылаз, даара пату зқәаҳҵоз, уи са сымацара сакәым, иара иҩызцәеи иқәлацәеи, иара ашкол ицҭаз, иаԥхьа иалгахьаз, ашьҭахь иалгаз, дызлаз ауаажәлар ианакәызаалакгьы Шьоҭа пату иқәын, убыс дагьынхот, ианакәызаалакгьы дыгәраган. Иҩызцәеи иқәлацәеи ақыҭаҿы изааигәаз рҿы имаӡа, рымаӡа имырдар, амаӡа аҵәахышьа, амҩаԥгашьа иақәшәоз уаҩын. Узизҵаауаз азҵаарақәа ыҟан, акы иҿуҵаауан есыҽны. Абас ҟазшьа ҷыдақәа иман. Игәраган, зегьы игәра ргон хымԥада. Амцхә дцәажәаӡомызт уи, ацәажәара амцхә издырӡомызт. Аха ииҳәон, ахәыҷы дизыӡырҩуан, еиҵбы дизыӡырҩуан, аҵыхәтәаны акәын алкааны анаҟаиҵоз. Ииҳәозгьы, уара дышԥаиашоу уҳәаратәы абас. Ҷлоу ақыҭа Аимара ҳабла ҳәа иԥхьаӡо, қыҭатә ҳаблак иҩыз иоуп, уа иааӡаз иоуп. Иԥсуара, ичеиџьыка, ихымҩаԥгашьа, нас уи аԥсуаа зегьы иаҳзеиԥшу усуп, аха иара лымкаала ҽакала иаҳа, нас ахәыҷы иҟынӡа ихы неигон, абри аҩыза аҟазшьа иман. Сеиҳабуп ҳәа анакәымкәа, аиҳабра ахьаҭахыз, ҳәарада, уи шахәҭаз ихы ааирԥшуан. Егьыс, нас, апату, аламыс зегьы ирықәиҵон, ахәыҷы иҟынӡа ихы неигон, еиҭа ишысҳәаз еиԥш. Аԥсуаразы, ачеиџьыказы, ауаҩразы, анамыс азы, апату азы уи са сакәым уи ихьӡ, сеиҳабцәагьы урҭ реиҳабцәагьы ирҳәо ҳаҳахьеит, иашьцәа ракәзар, Надар иоума, Амиран Адлеиба еицыжәдыруа иоуп. Даара аџьабаа зхазгаз, Шоҭа рыцҳа дыбзиоуп, иашьҭахьҟа зегь рыла дыԥшӡоуп, имоҭацәа. Акызаҵәык иахьа иара исеиҳәа ҳаиқәшәаҵәҟьа, абарҭ иаҳәшьаԥацәа ҩыџьа ҭахеит машәырла. Убри сыбӷа ԥнаҵәеит акәымзар, егьырахь сыбзиоуп иҳәон. Аибашьра еибашьран иҟан агәаӷьра ӷәӷәа ахьаарԥштәыз, иахьа Шьоҭа Адлеиба дыздыруаз ирцәыуадаҩуп уи рааигәа дыҟам ҳәа ихцәажәара, аха изнысыз аԥсҭазаара мҩа аныргәалашәо, рыблақәа ирхубаалон агәхьаагареи ахьааи. Иҟам аамҭак аибашьцәа анааиқәшәо, изнысыз рымҩа ирхыргаз аныргәаладмыршәо. Фатима Гергиаԥҳа, Алиас Амичба, Аԥсуа телехәаԥшра.